Terem Weet-Bix, 375 na karamu, $4.75. Top Taste Pre-cooked lamb sausages, 1 na kilo, $11.99. Simply Soybean Oil, 5 na lita, $16.95. RB Patel, we make it easy. Save money, save time, great range. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. New look in a can. E sa dina sara na nodaru sere vou kei Tribe New Look in a Can, na yawa ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Nomuni tukana veiqaravi Samu Digitaki, na vakabula tiko vei kemuni kece sara veiwekani ka ni sema toka mai ena bogi vinaka nikua, bogi toka ni Vakaraubuka vei kedaru, bogi toka ni veiyanuyanu, bogi toka ni nomuni veigoleyaki toka ena vuku ni itavi ni dicava so, au ni na veiyanuyanu ka voli ena bogi vinaka nikua. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara wekada ni sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Nodaru sere vou kei Tribe New Look in a Can. Kevaka o se bera ni tovolea na gunu qoka, na ka ga mo cakava na live video ni sarava tiko qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Vata tale kina taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, me rawa ni na o kalougata ena dua na iloloma mai vei Tribe New Look in a Can, e? Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM, ena vanua cava ga o ni sarasara toka mai kina, mai vale, vanua ni cakacaka, mai vanua tani, vei kemuni kece sara mai Viti o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena iyau kula vakarautaki ni kena dau talanoataki vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou, e. Vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na sema voli mai na bogi vinaka nikua mai na veimataqali kece sara ni soso yaqona, vei kemuni kece sara na soso yaqona voli kina. Kida vei kemuni kece tale tiko yani ena iyau kula vakarautaki ni nodaru sere vou kei Tribe New Look in a Can, e. Kei ratou kece sara na ilawalawa ka ratou sema toka mai qoka ena vakabula tu yani qoka vei ratou na ilawalawa ni Beta D Digitaki, dou bula vinaka, sere ka tara me qai vata ga vei ratou na gone ena Jonathan Naba, vei Tai Lotawa, o Peni Naba, o Rachel Digitaki. Vata kei tinai Peni, o Marikina, Lodi, o Malili Tawake, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakabula tu yani vei Vili Tui, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vata tale kina vei Pano Suvia Navanua. Sere ka tara me qai vata ga na loma ni Oro Kanakana, Tunuloa ena yavusa o Navesi Basaga ena tokotoko Mua, mataqali o Rara. Soso yaqona ga caka tiko ka Delaivuna mai Taveuni, o turaga ni yavusa e Navesi Basaga. O Tavite Masiwini, o John, o Raki, o Masi, o Tia, o Nia, o Beta, o Tioti, o Paniseru, o Vilisi, e Nanamela. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei kemuni kece tale na sema voli mai vale ena vanua cava ga o ni sarasara toka mai kina. Kida vei kemuni kece tale tiko yani ena iyau kula vakarautaki ni nodaru sere vou kei Tribe New Look in a Can, e. SD Calamina, vinaka vakalevu sara na sema tu mai qoka mai Vurevure. Sema tu mai qoka mai Vurevure, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Bunataka, mai Veisisei ga mai Vuda, vata kina vei Talica na Waqabuli. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vili Tati Qomivutia, bula vinaka mai Ovalau, vinaka vakalevu sara na sarasara toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani vei Vili Tati Qomivutia kei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Wainisi Salabogi Turagabeci. E, sa malo bula. Vakanuinui vinaka tu yani ena iyau kula ni sere vou, e, vei Wainisi Salabogi Turagabeci. Vakanuinui vinaka tu yani, e. Marica W Rosau Cokocoko, bula vinaka marama tau, votai ga na sere. Votai ga na sere vei Benau, vata tale kina vei Ana kei vakarorogo tu yani qoka mai Nausori. Talica na Waqabuli mai Makosoi ga qo i Pacific Harbour. Peter Dovibua, bula re. Ena Rose, bula vinaka tau, nanumi ga na sere na qasenivuli kei na gonevuli era sereki tiko ena gauna qoka. Sega ni dau kina na gonevuli kei na qasenivuli ni BYSS kei kemuni tale ga, e. Tinai Josh Loma, sere ka tara me qai vata ga mai vei keitou mai Namuka na Kela Tailevu. Tia Koroi, bula vinaka. Nanumi ga ratou na gunu yaqona tiko keitou Timoci, ena Lesi, ena Minoni, vata tale kina mai Tui. Mai Naimataga vei Sere mai Lami. Mai Lami, bula vinaka. Tagilala Gade, malo bula. Josi Naua, yadra vinaka mai Rakiraki. Perina Lawanuku Volau, dou bula vinaka mai Nadovu, Wainimala, e. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua eratou lagata na mata ilawalawa qoka. Na mata ilawalawa nei Viti Raga. Ka vata tale kina rogoca tale tiko na voqa ni domo i Mister Sam. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua e lagata o Mister Sam kei ratou na Viti Raga. E yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Vuavuai. Vuavuai, vakabauta vei kemuni na rogoca ga na vosa qo na vuavuai. Kena ibalebale ga ena lako mai vei na nomu vakasama e dua na ka sa levu, se totoka, se sa daumaka, sa sivia beka. Meu tukuna, yaca ni sere tiko qoka na Vuavuai. Vuavuai, na sere qoka e vola sara beka o Mister Sam, ka rau lagata vata kei iratou na Viti Raga. Na sere tale ga qo ka vu ni kena buli tale ga me sema ki na veiwekani kei vei iratou na matatimi mai na N-Revel Viti. Ka ratou vakavinavinaka tale ga ena vuku ni nodratou sa vodoka mai na waqa vata qoka na N-Revel Viti kei iratou na ilalawa nei Mister Sam, e. Vata tale kina vei iratou kece sara na ira na weka kei ira na itokani ka ra tokona ena vuku ni kena caka me buli na qaqa ni sere qoka. Vata tale kina vei Red Child ena vuku ni nona veitokoni kei na nona soli vakasala me baleta na veika kece sara ena vuku ni kena vinakati me mai tavuci kina na sere vou qoka. Na vakavinavinaka vei iratou na Local Man Production mai na Solomon Music Producers, vei Mister Levson kei na Young Soldier. Vata tale kina vei na N-Revel Viti, vei iratou kece sara na draiva ena vuku ni nodratou mai vakaitavi tiko ena vuku ni kena katoni na yaloyalo, e. Vei Mister Sam ena nona lagata ka vata tale kina vei Red Child kei na Viti Ragga ena vuku ni nodratou veitokoni ena vuku ni kena mai rawati me katoni kina na sere qoka na Vuavuai, e. Na Vuavuai na italanoa ni sere qoka me baleta sara ga na italanoa ni veidomoni sa da vakadinadinataka sa yaco tu ena gauna sara ga qoka. Au cauravou beka ena vuku ni nona dau vara lai davo ena bogi ena vuku ni vakanananu ka vo tu mai ena gauna e dau davo tu kina, ka vakauasivi me yali toka gone yalewa. Ia na gauna me dau davo toka kina ya, e vaka ga e tadra toka o koya ni davo toka i matana gone yalewa ena kena irairai, na nona imoimoi, na matadredredre kei na kena iboi, e vaka me dau raitayaloyalotaka toka tagane, vaka me tadra tu, e, na gauna dau davo kina. Ia, dau qai saluwaki tu ga ni bula voli na veisiga, me vaka ni da kila vinaka na bula ni veidomoni, cauravou kei na gone yalewa ni sa sokova na waqa ni dodomo. Ena tiko na gauna ena sotavi kina na ua taletale. Ia, na veidomoni kei na veika kece sara e talauraka voli o cauravou vei gone yalewa, o gone yalewa vei cauravou, me rawa ni na taucoko tiko kina na nodrau veikilai voli ena veisiga, ka vakauasivi na waqa ni dodomo ka rau sa sokota voli. Na veigauna kece mo dau raica yani kina cauravou me raici gone yalewa, e dau ka ni marau tu vua ni dau raica na koya na kena irairai, ka vakauasivi na nona imoimoi, na nona ivosavosa, na nona ivukivuki, ka dau dredre voli vei cauravou me dau dredre me dau guilecava, dau votu voli ga mai na nona vakasama kei na nona vakanananu ena utona na veika kece sara e dau raica ka wanidiva taka tu me baleti gone yalewa. E turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, na voqa ni domoi Mister Sam ena yaca ni sere Vuavuai. Daumaka me daru na rogoca ga nikua na ka sarava na kena iyaloyalo, e. Nanuma kevaka o ni taleitaka na live video ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka na live video sara qoka. Ka vata tale kina na taro, ni tiko na vica tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka me rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, mai vei Tribe New Look ina kena. Viti FM Rewind. Totoka vata na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Mister Sam kei ratou na Viti Raga ena yaca ni sere Vuavuai. Au nuitaka ni o ni taleitaka vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma na iloloma mai vei Tribe New Look ena kena ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu ena macawa ka tu mai. Nanuma na live video sara ga qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka me rawa ni ko na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Tribe New Look ena kena. Ka vata tale kina na taro, tiko na vital tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka me rawa ni o na kalougata kina ena vuku ni loloma solia tiko vei keda o Tribe New Look ena kena. Nomuni tukada na veiqaravi sa mudigitaki, maroroi tiko na bula. Namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni Tusiti me vaka ni Moniti. Dau toka na vakacagicagi lekaleka vei kedaru, macawa toka ni vakacagicagi vei keda. Ia na vakanuinui vinaka tani, maroroi tiko na bula. Veilomani tiko vakalevu.